Este cuenta demasiado. Para los padrinos de pastel, Gerardo Ochoa y esposa. Y vamos, se nos acabó la rola de tantos prendidos que estábamos. Muchas gracias a la gente bailadora, a los padrinos, al amigo Delfino. O sea, Delfino es Delfino. El señor. Damas y caballeros, no podemos avanzar sin antes agradecer la hospitalidad que se nos da por parte de los papás Rodrigo y Guadalupe. Muchas gracias por la hospitalidad en esta noche. Por supuesto queremos agradecer al padrino Agustino Gutiérrez, nuestro patrocinador en esta noche, sí señor. Agradecer la presencia de los padrinos de video, Gregorio Ochoa y Adelina Ochoa. Por supuesto ya disfrutamos del rico pastel, así que mandamos un saludo muy especial para los padrinos de pastel, Gerardo Ochoa y esposa. Esta noche, muchas gracias por acompañarnos, sí señor. En lo que por aquí mi compadre, ingeniero de los globos, ya que se está terminando. Falta poquitos nada más. Vamos a seguir avanzando, señores, con el siguiente tema, la siguiente rola. Por supuesto queremos dedicarlo para todos ustedes, que ganamos con este cabrón. Vámonos con el siguiente número esta noche para bailar sabroso. El tema se llama y se titula Así Bailamos. Me pensó de llegarme tú ya pagas con alguien que te aguanta amor. Hola mi gente con mi amigo bailando sabroso, la cumbia sabrosa. Óyela, ándale. Y el sonido que toca y pasión antillana. Baila, con la raza que nos acompaña, la familia Gutiérrez. Todas las chicas de papas, bailando la cumbia sabrosa. Oye, rosa, baila.
13. Este de octubre, sí señor. Vamos a seguir avanzando en esta noche, agradeciendo a la gente amable que nos acompaña, a toda la gran familia que nos acompaña, sí, señores, celebrando a Alexander, hoy su bautizo, mil felicidades, en compañía de Rodrigo y Guadalupe. Dice por aquí, nos acaba de llegar un mensaje por aquí de WhatsApp. Dice, manda un saludo por supuesto para el festejado Alexander de parte de toda la familia que nos está acompañando. Muchas gracias, felicidades. Son tan amables. Si le podemos brindar un fuerte aplauso a Alexander, hoy en su bautizo, por favor, fuerte el aplauso para Alexander. Muchas gracias de parte de toda la familia que lo quiere, que lo ama, sí señor, muchas gracias. Gracias a la gente amable que nos manda sus saludos por WhatsApp. Muchas gracias. Seguimos avanzando esta noche. Ahora con el siguiente tema, compadre, para seguir bailando y disfrutando este programa musical, celebrando el bautizo de Alexander en compañía de sus papás, Rodrigo y Lupita, en compañía de sus padrinos, Agustín y Graciela. Vamos a bailar el tema sabroso, se llama... Algo que nos han solicitado, se llama Acapulco Tropical. Bailando sabroso, sí señor, esta noche.